Yog koj xav ua neej zoo hab muaj nyaj tshaaj lwm leej lwm tug, koj yuav tsum paub peb yaam ntawm nuav. Yaam thib ib yog what is, yaam thib ob yog what you want, yaam thib peb yog what you do. Es what is nwg yog dab tsi no yog? What is nwg yog txhua yaam kws koj muaj, txhua yaam kws koj tau, txhua yaam kws koj txawj nyob rua nub nua, nwg tsi yog tshwm sim nyob rua nub nua, nwg yog tshwm sim lug ntawm txhua yaam kws koj ua yaav taag dlhau lug. Yaav taag dlhau lug seb koj tau ua dlaab tsi lawm, ces txhua yaam kws koj tau nyob rua nub nua, txhua yaam kws koj muaj nyob rua nub nua, txhua yaam kws koj txawj nyob rua nub nua, nwg yog tshwm sim lug ntawm txhua yaam kws koj ua yaav taag dlhau lug ntawd. Kuv yuav muab peb yaam coj lug ua qhov piv txwv kom koj txhaj le nkaag sab zoo na. Qhov thib ib yog piv txwv has tas nag hmo koj moog xeem ntawv es nub nua koj moog noog koj tug xib fwb, es koj tug xib fwb has rua koj has tas koj xeem poob lawm, nag hmo koj xeem tsi tau. Koj xaav has tas qhov kws nag hmo koj xeem ntawv poob ntawd yog koj xeem poob nag hmo, yog tshwm sim nag hmo, los yog vim le caag, yog tim nag hmo xwb los yog tim thaum twg lawm? Kuv xaav qha rua koj paub has tas qhov kws koj xeem poob nag hmo ntawd tsi yog tim nag hmo, yog tim yaav taag dlhau lug taag nrho ib term ntawd. Yeej yuav tsum yog koj tsi rau sab kawm, yeej yuav tsum yog koj moog ua si rua ub rua nua, moog haus dlej haus cawv haus npias, los yog koj moog ua lwm yaam koj tsi rau sab ntso kawm ntawd, ces nag hmo koj txhaj le xeem poob. Qhov kws koj xeem poob nag hmo ntawd tsi yog tshwm sim nag hmo, nwg tsuas yog koj tau txais txhua yaam kws ib term yaav taag dlhau lug ntawd koj ua le caag tseg ca, ces nag hmo koj txhaj le tau txais yaam ntawd xwb. Qhov thib ob yog piv txwv has tas nub nua koj tsi muaj nyaj, nub nua koj txom nyem, koj xaav has tas koj txuj kev txom nyem ntawd nwg yog tim nub nua los yog tim thaum twg lawm? Qhov kws nub nua koj txom nyem, qhov kws nub nua koj tsi muaj nyaj siv, qhov kws nub nua koj tsi muaj vaaj muaj tsev zoo, qhov kws nub nua koj tsi muaj tsheb zoo tsaav, ces nwg tsi yog tshwm sim nub nua, tsi yog tshwm sim nag hmo, tab sis nwg tshwm sim yaav taag dlhau lug ib xyoo, ob xyoo, tsib xyoo, 10 xyoo yaav taag dlhau lug koj tsi rau sab ntso khwv, koj tsi txuag, koj siv nyaj luam thuam, ces koj txhaj le txom nyem nyob rua nub nua. Ces qhov kws koj tau txais nyob rua nub nua nwg tsi yog nub nua, nwg yog koj tau txais txhua yaam kws koj ua yaav taag dlhau lug xwb. Nub nua koj yeej tsi xaav txom nyem, nub nua koj yeej tsi xaav pluag le los mas, tab sis yaav taag dlhau lug ntawd koj twb tsi rau sab ntso khwv, koj twb tsi txuag ne, ces nub nua koj txhaj le txom nyem, nub nua koj txhaj le pluag. Ho qhov thib peb yog piv txwv has tas koj muaj ib tug miv nyuas lossis yog koj muaj ib paab miv nyuas, tab sis nub nua koj has tsi tau puab le, nub nua nwg tsi noog koj has le, nwg tawv ncauj, nwg tsi tsim txaj. Koj xaav has tas qhov kws koj tug miv nyuas tsi noog has yog nub nua los yog nub twg? Nwg tim yog yaav taag dlhau lug koj tsi qhuab qha ne, 5 xyoo dlhau lug, 3 xyoo dlhau lug, 10 xyoo dlhau lug koj tsi qhuab qha thaum puab tseem miv, koj twb tsi qha kom puab tsim txaj, es nub nua koj yuav kom puab ca le hloov hlo lug tsim txaj tau le caag? Txhua yaam kws nub nua puab ua, nwg yog tshwm sim lug ntawm qhov kws yaav taag dlhau lug koj qhuab qha xwb os. Koj qhuab qha puab le caag ces nub nua puab ua le ntawd tawm lug rua koj pum xwb. Yog le ntawd yog koj xaav kom koj lub neej zoo mas koj yuav tsum txhob focus moog rua what is los yog yaav taag dlhau lug lawm. Yaav taag dlhau lug koj txawm xaav npaum le caag, koj txawm mob sab npaum le caag los koj tsi muaj nub, koj tsi muaj peev xwm kws yuav moog dlaws tau, yuav moog keb khais tau, yuav moog khu kom nwg zoo tshaaj qub lawm. Nwg zoo le caag ces yeej zoo le ntawd le lawm xwb, nwg yeej khu tsi tau ntxiv le lawm. Kav tsij ca le muab yaav taag dlhau lug tso pov tseg hab khaws lug ua kev kawm, es focus moog rua qhov thib ob kws yog what you want, lossis yog has taag nrho has tas what you want in the future. Koj lub neej yav tom ntej, koj lub neej peg suab na, koj xaav tau dlaab tsi? Koj lub hom phaj, koj txuj kev npau suav yav tom ntej no yog koj xaav tau dlaab tsi? Piv txwv has tas nag hmo koj xeem ntawv poob lawm, yog le ntawd koj xaav seb tom ntej no koj puas xaav kom xeem tau na? Nub nua koj txom nyem, yav taag dlhau lug koj tsi rau sab ntso khwv, koj tsi txuag nyaj, es nub nua koj txom nyem lawm, yog le ntawd yav tom ntej no koj puas xaav kom koj muaj nyaj future na, lub neej a na khov na, koj puas xaav kom koj txhob txom nyem le nub nua lawm? Nub nua koj cov me nyuam tsi noog lug, nub nua koj cov me nyuam tsi tsim txaj, yog le ntawd koj puas xaav kom yav tom ntej no koj cov me nyuam noog lug, koj cov me nyuam tsim txaj? Koj yuav tsum xaav seb yaam dlaab tsi yog yaam kws koj xaav tau nyob rua lub neej yav tom ntej no. What you want in the future. Thaum koj paub has tas in the future koj xaav tau dlaab tsi lossis yog lub neej yav tom ntej no koj ntshaw dlaab tsi, ces koj mam li lug ua qhov thib peb kws yog what you do. Yog koj xaav tau lub neej zoo li ntawd no, ua li hnub nua koj yuav ua dlaab tsi, koj yuav ua li caag txhaj moog txug qhov ntawd. Koj twb paub meej paub tseeb has tas qhov kws koj tau txais nyob rua hnub nua, koj lub neej tam sim nuav yog tshwm sim lug ntawm qhov kws yaav taag dhau lug koj ua. Ces seb koj puas xaav tau koj lub neej tam sim nuav, lub neej tam sim nuav puas yog lub neej kws koj ntshaw. Yog has tas yog no ces ntawm nuav moog rua in the future los yog lub neej yaav tom ntej no ces koj kuj ua li qub yaav taag dhau lug xwb. Tab sis yog lub neej tam sim nuav koj tsi xaav tau, lub neej tam sim nuav koj tsi ntshaw lawm, koj xaav hloov koj lub neej, koj xaav kom yaav tom ntej no koj lub neej zoo tshaj qub no, ces koj yuav tsum tau ua kom txawv, koj yuav tsum paub has tas what you do. Tam sim nuav koj yuav ua li caag es in the future koj xaav tau lub neej kom txawv tam sim nuav no na. Yog koj ua tub zoo noog es koj nkaag sab hab khaws tau coj moog siv, koj lub neej yuav zoo tshaaj lwm leej lwm tug, koj yuav muaj nyaj tshaaj koj paab phooj ywg. Es ntawm nuav kuv yog Nku, peb mam le sib ntsib dlua. Thov kom nub nua yog ib nub zoo hab tshwj xeeb.